Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Hayyu ya Qayyum. Birahmatika astaghisu ya Allah. Ya Arhamar Rahimin. Jadi, berkenaan dengan anjuran oleh rakan-rakan ulôn nyang seperjuangan, geuyue peugah bak ulôn sedikit masalah perjuangan. Dan ulôn jeuet lôn peugah dalam hal nyan. Karena ulôn berkenaan langsung dengan perjuangan. SK demi SK nyoe tom lôn teurimong. Malahan bak Malik Mahmud sendiri na lôn teurimong SK. Jadi, oleh karena nyan lôn peugah, tiep-tiep perjuangan nyoe na keutuha dalam perjuangan nyan. Dan kepada keutuha perjuangan nyan wajib tataat, sami'na wa ata'na, sebatas gobnyan dalam hai memimpin perjuangan. Nyoe salah jih. Miseujih dalam perjuangan Aceh Merdeka, di samping wali negara Teungku Hasan di Tiro sebagai pemimpin tertinggi, na lom pemimpin di miyueb gobnyan. Lagée Perdana Menteri Malik Mahmud. Nyan masalah jih, wajib tataati cit. Miseue ka geucok pakat lé ureuëng nyan untuk geuteken Helsinki. Geuteken. Karena kan sidroe ureuëng nyan bak geumeuduek phon para tokoh-tokoh. Sehingga ka geucok sikap untuk teken demi untuk jroh Aceh ke depan. Ka geuteupeue lé ureuëng nyan, maka geuteken perdamaian. Walaupun dalam NKRI masalah jih. Nyan meunan. Kemudian, lheueh geuteken perjanjian RI dengan GAM, artinya kesepakatan di antara dalam butir-butir pemahaman nyang na lam MoU nyang masalah jih. Lagée peugét partai lokal, karena partai-partai lokal hana saboh. Banyak nyang ban, apalagi yang menyangkut dengan barisan perjuangan. Nyang masalah jih. Sabab lôn tom meurumpok ngon Tamim Kasburi, John Hodan, tom meurumpok. Nyang masalah. Jadi, lôn ulang satu lagée, karena dalam perjuangan nyoe, na barisan sipil, na barisan militer. Na masalah jih. Barisan sipil nyan peugét cit partai lokal. Sebagaimana awai na tanyan. Nyan meunan. Kemudian, watée ka lheueh geuteken MoU Helsinki. Nyan sebenarnya tameuduek lom. Kiban langkah ke depan bagi ureuëng-ureuëng nyang na berkenaan dengan perjuangan, boh kira-kira na lawan pribadi, yang penting bék na lawan lam perjuangan. Masalah lawan pribadi, bah laén, bék tamé urusan pribadi lam perjuangan. Hôi mandum dari rapat nyan nyang maksud lôn. Mangat leumah. Karena dengan musyawarah nyoe mandum selesai urusan. Wa syawirhum fil amri. Meunyoe kon musyawarah suatu syarat dan rukun untuk tapeuseuleusoe perjuangan, tapeuseuleusoe pekerjaan, han wajib lam Quran. Nyoe masalah nyoe maksud musyawarah. Musyawarah. Hana peue nyang tatakot, karena nyang tapeubuet nyoe kan keudroe. Keu bansa, keu neugara, keu umat, nyoe masalah jih. Masalah pribadi teupok, nyan masalah laén. Nyang penting nyan na cinta kepada, nyan masalah jih. Na cinta kepada perjuangan, na cinta kepada rakyat. Nyan taduek. Nyan meunan. Jadi nyang leubeh paneuk lom, leubeh mangat, Karena geutanyoe na tapeugöt partai rab that, ci peumeunang partai rab that. Sehingga beuna kursi 41 boh, ci peumeunang lagèe nyan. Nyan ban nyoe nyang neupeugah i luwa. Jadi eunteuk taduek. Nyan ban, nyan peugah nyoe ka meunoe nyan hana seuleusoe. Nyoe sabab ka meuteuken pakriban tapeujuang lheueh nyan, nyoe masalah jih. Nyang peujuang meusti jeuet, sabab nyoe hana teuntèe keubrok. Kadang meuminah daripada payah keupada mudah. Nyang keujeuet, nyang seubeunajih peuti payah jak beuet ulôn pisang mandum masalah peujuangan. Nyan ban, payah jak beuet mandum ulôn pisang masalah peujuangan. Karena lôn nyoe berkenaan langsung jih dari nol. Nyan ban, berkenaan langsung ulôn nyoe. Jadi maka oleh karena nyan bèk dawa ngon paké, sabab ka geuteuken ka dam dawa. Teuma meunyoe han geuteuken ék teuntèe merdeka. Oh ka geuteuken ék teuntèe han merdeka. Nyan bak Allah mandum, bukan bak geutanyoe. Jadi jak teuci meuduek mangat seuleusoe mandum peukara. Pat nyang hana paih, tameuupai-upai. Aceh nyoe kon teumpat meupaké, teumpat meudamé. Beumuphom. Makrifah Allah nyoe beumuphom. Nyoe masalah jih. Nyan meunan, jak. Nyang paleng meutuah ngon wali kan Malik Mahmud, Pakarya. Nyang ureueng toe-toe ngon wali, ka geutu'oh lé ureueng nyan hakikat peujuangan. Nyan meunan. Nyang hanjeuet meunoe meudeh, nyang hanjeuet meudeh-meudeh lom. Nyang ka geutu'oh lé ureueng nyan. Makanya, bagi kamoe rab that, nyoe hana risau teuntang nyan. Di kamoe nyang risau pakon han tameuduek oleh nyan, nyoe nyang masalah. Nyang sabe meupiké, peue keu soe nyang tatakot? Nah, meuduek bagi ureueng-ureueng nyang na hak peuduek. Hôi, peuduek. Meuduek. Asai ureueng nyang cinta peujuangan, hôi mandum. Karena Aceh nyoe kon ata geutanyoe sidroe. Milik bersama, untuk bersama, dengan bersama. Nyoe nyang jeuet teumari. Maka lôn ulang gata, ci neupeumeunang rab that. Sehingga beuna kursi dalam parlemen di Aceh 41 boh. Nyan barô mangat tamari. Ci jok keu rab that sigoe. Keu sipil peujuangan. Militer peujuangan ka lheueh. Wahai masyarakat Aceh. Nyan ban. Ci neujok sigoe. Dak hana neujok geu ureueng nyan, Irwandi ka meunang. Na kamoe cit dalam. Nyan ban. Nyoe masalah jih. Padahai meunang barisan peujuangan ka treb meunang. Teuma bak hana meuduek nyoe inan masalah. Nyan, nah, nyan nyang jeuet lé Masjid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang penting beugét geutanyoe.